Part 2 nak kha a dih deuh lo i part 2 ṭhiam si rih lai ka van peh ta lai. Rulpi orhlei ke si ruang a thimi hna lunglei khawm zawl request Century i kan um lio ah Bawipa biakchawnhnak cu ka tong ṭhan i a ka hruai tawntu vanmi ṭhiamṭhiam nih khan an ka hruai ṭhan. Ka taksa in an ka chuahpi le cangka ṭhit lo angki an ka hrukter colh i cuticun cunglei ah kan zuang ṭhan. Minute tlawmpal hnu ah hremhmun le vanram lam aa ṭhennak lampial cu ka hung phan. Ni dang i an ka hruai tawn bantuk ṭhiamṭhiam in vanram lampial cu panh ṭhan kan tim i asinain a si kho bak lo. Vanmi hna nih cun ka kut in an ka tlaih an ka tlaih. Cuticun hremhmun lamkaupi lei tu ah an ka panhpi i hremhmun lam lei panhtu cun kan kal. Vanmi hna sinah cun ziah hremhmun lei tu ah cun nan ka kalpi ṭhan? Ka kal duh ti lo, zaangfah tein ka kir a kirtu in ka kirpi ṭhan ko u tiah ka duh Ka duh ti lo, zaangfahnak tein a kirtu in ka kirpi ṭhan ko u tiah ka ti hna. A ka hruaitu vanmi hna nih cun Bawipa fanu ziah vanram lei panh in kal u sih na ti. Atu thawk hin cun hremhmun lawngte ah pei kan kal cang lai cu. Hremhmun na ṭol dih hlan cu lo cu vanram ah na kal kho ti lai lo tiah a ka leh. Cuticun i ruah fak bu te cun hremhmun umnak lei cu kan panh lengmang. Hremhmun lam cu a kaupi i a kalmi cu an kha ṭhepṭhop ṭhiamṭhiam ko. Kannih zong cu minung thlarau hna he cun kan kalṭi ve. Kan kalpi mi hna cu thlarau muihmel cu zoh ngam ti loin uih ṭhiamṭhuam in an um. An hmai ah nithlam a cuang kho lo. Cun an cal ah mikip nih hmelchunhnak an ngei dih. Kalnak hmanh ṭha lo. Kalnak hmanh ṭha lo. Khan khi tet ṭhep in hmailei panh cun kan kal thluahmah. Hremhmun kutka rulpi meihmur phak hlan deuh tual lai cu kan vung phan. Cuka ah cun ka va dir i kan kal mi hna mithi thlarau hna cu an dihlak te cun hremhmun kutka rulpi meihmur ah cun an dihlak in an lut hna. An umnak ding khaan ah cun luh colh loin rulpi meihmur chung hmun pakhat ah cun an i pum i an hung tam cang maw tiin rulpi meihmur cu a cawi i a meilei cu a hun thler i a lu lei ah a chia. Cuti i a hun ti le cangka cun rulpi meihmur luhnak i thlarau hna cu hremhmun chung khuapi ah chikkhat te ah a theh hna i an umnak ding khaan cio ah a theh vorh a vorh cio hna. Ahohmanh luhnak a si lomi ah a lut sualmi an um lo. Zuding mi cu zuding mi hna umnak ah cu bantukin Cu bantuk cun midang hna zong an umnak ding khaan ah a theh cio hna. Rulpi cu mithi thlarau a theh dih hna cun a um tawn ningin a um ṭhan. Vanmi hna nih cun kei zong cu rulpi meihmur hremhmun kutka ah cun an ka luhpi ṭhan. Hremhmun chung lam kaupi ah zeimaw can kan kal hnu cun lampi in kehlei a pialmi ah an ka kalpi lengmang. Cun kan hmailei Ka hei zoh cu innka nganpi ka hei hmuh i innka lu cungah cun fiang reruai in si ruang i a thimi hna umnak ti hi a rak i ṭial. Cuka hmun cun rulpi ke a orhlei ke hi a si. Cu rulpi ke orhlei innka cu amah tein aa hung i cuticun a chung si ruang a thimi hna umnak ah cun kan um hna. Rulpi orhlei ke chungah cun si ruangah a thimi hna nu tilo pa tilo ngakchia le upa hna zong an um dih. A ka phak rawn. A ka hruaitu vanmi hna cu ka zulh lengmang hna i rulpi ka phak rawn cu an va ka phakpi. A min te cu sitawng thammi, a tawng tuk lomi pawl tlangval bawlraw pawl an rak um hna. Rulpi ke phak hmun i mithi thlarau a ummi hna zong an an rak tam ngaingai. Khuapi ngan bantuk ṭhiamṭhiam a si. Mithi thlarau hna cu an tuar innak ruangah he tiah an hrum an ai. Hmunkip ahcun an inntuar ruang i a hrum aimi lawngte an si ko. Hrum ai thawng in a khat. Kan umnak hrawng cu an hrum ai thawng nih a tlerh in a tlerh. Mui dawhdawh mino hna nih mino hna nih i zungzal hremhmun meikang a inn laimi cu lungrawk ngaingai a si ko. Hremhmun chungah cun an i ngaihchih zia le poi an ti zia cu dai loin an chim. Cun rulpi a kehlei ke bantuk ṭhiamṭhiam in khaan dangdang a um rih i cu rulpi ka phak i kan um lio ahcun hmun dangdang ah an ka kalpi ṭhan. Cun hremhmun ṭhiamṭhiam hmun sangpi ah an ka kalpi. Cuka cun rulpi orhlei ke khaan chung hmun cun khua kan hun cuan. An sual ning cio in an cungah hremnak cu an phan cio dih. Khaan hmasa bik rulpi a ke lei ke bantuk khan ah khaan ah si, si nih a suai cangmi hna le si a tawngthammi nih khan hremhmun zong ahcun si cu an haw ṭhiamṭhiam rih. Si an hawt tuk ruangah an thar thluahmah. Asinain simui hmuh awk a um fawn lo. Simui hmuh cu chim lo hremhmun tholung le meilinh le an minung hawi hremhmun a tlami hna le a khaan chung i Satan party hna lengah thil dang zeihmanh a um lo. Sihawt he meikangh he hremhmun tholung nih cun thlah loin a khoih viar ciammam fawn hna. Harnak phunphun nih mikip cu a tlak lomi hna ahohmanh an um lo. Vawlei an um lio ahcun si an i chun, an ei, an din fawn i an thih hnu i an ton te laimi zeihmanh an ruat kho lo. Asinain hremhmun cungah cun a duhmi le a hawtmi zeihmanh a ti khawhmi a um ti ṭung lo. An duh lo bikmi anmah duh thimnak a si lo. Meiṭil nih a borh in a borhnak hna cu lawng a si rih lo. Satan le a party hna nih an duh tawk in a hrem len awkah hremhmun tu ah an tla diam ko. Ka hmuh khawh ciami hna cu si a hawmi lawngte an si. An hawtnak nih cun fakpi in an cungah rian a ṭuan i mi an tam paoh ah meilinh nih a karh chin luaimai. Anmah le anmah an i zaangfak hna. Cun a har tuk tiah an hrum ai hna. Hremhmun cu a va nuam lo tuk dah! Dawtu Pathian a dawntu hna cu hngar an va um lo dah! Khaan khatnak. Hmun sang cun rulpi a orhlei ke Chungkhaan dangdang hna cu a ka zohter duahmah hna. Zaangfak an si tuk hringhran i cu ngakchia hna cu zu zuarmi le zu tawngthammi lawngte an si. Ngakchia pawl cu mei nih a kangh hna caah an ṭap an ai hna i, "Ka nu, ka pa, ka chanh ka bawm u. Ka umnak hi a har tuk. Ka nu, ka pa," tiah an au. A khaan pakhat chung i a ummi ngakchia hna cu an tam ngaingai. Cu lawng a si rih lo, nifatin in nifatin in ngakchia cu an run i chap chin lengmang ko. Mi an tam tuk cang tiah luh a dai hlei lo. Cun khuaruahhar thil a simi cu hremhmun ah hin mi tam tuk an lut cang ko nain an khat kho hrimhrim lo. A khat ngai khin lang ko hmanh seh an i tlum lo ti a um kho lo. Aa tlum lomi ahohmanh an um lo. Fah tuar in ing in a hrummi lawngte an si ko. Satan party pawl nih cun aw hranghrang in heh tiah an hro hna. Hremhmun ahcun dawn dawtu ahohmanh an um kho lo. Zaangfah awk ngai an si ko. Kei zong cu ṭah lawng ka rian ko. Ngakchia pawl nih cun tholung cu an tuar ve lo asinain meikang cu ṭihnung ngaingai a si ko. Cu hnu ah Cu hnu ah a changtu khaan cu kan zoh ṭhan. Khaan hnihnak. Hi khaan chungah hin sitama si tam tuk in aa chun i a thimi vialte cu an um hna i hmundang bantukin hremnak cu ṭih a nung ngaingai ko. A thi kho lomi tholung ve zong nih cun a rianṭuan ning cu amah kelte a si ṭung i ruh chung thlik khoih verh cu a ngol in a ngol lo. Cun a sual ning cio in hrem an si ve ṭhiamṭhiam. Hi khaan chungah hin hlasak thiam aw ṭha tampi ka hmuh hna. Vawleicung minthang hlasak thiamthiam zong tampi ka hmuh hna. Hlasak thiam lo zong muidawh le minthang ngaingai te hna tampi an um len hna. Cuti i ka zoh lio ahcun ka pa Pathian nih a run ka chawnh i ka fa vawleicung minthang hlasak lei minthang kan hmuhter lai hun zoh tuah a ti i ka hei zoh cu Elvis Presley cu ṭih a nungmi meilin nih cun aa let cukmak in a kangh i har tuk har tuk ti khin a hrum len ko. A tak i meilin aa benhmi cu chim awk ṭha lo, chim awk hlah ngaih a ṭhat lo, chim awk dah ngai a ṭhat lo. Cun Elvis Presley cu tholung nih cun a ruh chung cu heh tiah a khoih virh len ko. Cu lawng si rih hlah, midang bantuk te cun sihawt in a thar thluahmah. Si nih a um ṭung lo. Sihawtnak nih cun fakpi in a ṭemṭawn rih ṭhiamṭhiam ko. Amah lawng a si lomi midang hna zong si cu an haw dih ve ko hna. Hawtnak nih a thlah hlei ṭung hna lo. Har ti bu in hrum ai cu a canvo a si ko cang. Cun hremhmun chung i ka hmuhmi hna ṭhenkhat hna cu an kut an ke le an phei hna cu phing berbor in an um. An chuahpimi taksa he cun aa tlak lo ngaingai. An ban a ngan, an ke a ngan. Ṭhenkhat hna cu an hngawng a ngan ngaingai fawn. Zoh ah hin an phing an cuam ti cu hngalh khawh tuk an si ko. An nun lio i si an i chunhnak a cuammi hna mi cu hremhmun zongah cun anmah kelte a si ko. Cu bantuk cun an taksa i hmape a ummi zong cu hremhmun zongah cun a lo hlei lo. Cu lio i ka thinlung ah thil a phanmi cu Elvis kha a si. A nun lio ah milar minthang, hlasak minthang vawlei mi nih an zohchomi a si i a thih hnu tu ahcun vawlei mi vawlei i a min Thannak nih khan sullam a ngei ti lo. Vawleicung minthannak cu a caan a va sau lo dah. A donghnak ah cun zungzal in zungzal tiang aihramnak ah a luhpi ko. Kei zong nih Elvis cu a poi ka tipi ve. Cu khaan chung i midang hna zong cu fiangfai tein ka hon zoh hna i mi dawhdawh zah awk tlak taktak mi tampi mithmai pu kut ngei lo ke ngei lo ke a um ti lo ṭhenkhat cu an ke a pahnih i tanmi hna zong ka hmuh hna. Pum tlamtling lo si ruang i pum hekbau mi hna cu hremhmun ah tampi ka hmuh hna. Cu le cangka cun hremhmun lenglei i a dirmi Satan nih cun ka fale hna hremhmun ah lut thluahmah u, lut u, lut u tiin aunak aw cu theih len ko a si ko. Meikangh nih cun dinh aa tim in aa tim fawn ṭung hna lo i a va har hringhran dah. Rulpi a kehlei khaan dangdang hna kha cu a hmun ah a va ka zohpi i tutan i rulpi a orhlei ke khaan kha cu zohpi loin ka umnak hmun sang tu in kan zoh duahmah hna. Khaan linak. Khaan hnihnak kan zoh dih in khaan thumnak kal pah in khaan linak ah vanmi hna nih an ka kalpi ṭhan i hremhmun ah hin kan duhnak kan duhmi paoh hmuh khawh a si lo. Bawipa nih a kan hmuhtermi lengah zeihmanh hmuh khawh a si lo. A khaan chung cu kan hun zoh i cuka ah cun sii zuarmi hna an rak um. Hi hmun zong hi mi tlawmte lawng an si. Ṭhenkhat cu mirum pipi an si. Leicung an nun lio i Pathian a herh lo a timi pawl hna he an si. Fak piin an hremmi an um ka hmuh hna ka hmuh hna a hram lomi ka hmu hna lo. Cu hmun a ummi vialte nih cun a thi kho lomi tholung cu an tinco cio ko hna. An sual bantukin a khaan chung cu tlar awkmak in an hrum i a fak a fak a sa a har tuk ti i au aw a dai lo. Vawlei cung an nun lio i Pathian bia zum lo a poi lo an rak ti kha a poi tuk ee tiah cat loin an chim. Hremnak cu a fah tuk caah a khaan dang chung a ummi hna cu an hngar hna i an umnak khaan nak cun a dintuai deuh lai ti an zumh. Meikangh tel loin rimchia lawng cu sisehlaw cu cu zong cu ṭihnung lungdongh ṭhiamṭhiam a si ko. Vanmi hna nih cun a khaan chung cu an ka zohpi ṭhan i ṭhenkhat nih cun a hremnak a in ruangah Pathian sinah ngaihthiam an hal thulh. Kan pinte i a ummi a um hna a ummi hna minung pahnih biaruah ka hei theih i pakhat nih cun kaa ngaihchih tuk ee, a va poi dah, ṭih a nungmi hremnak kan in te lai hi rak hngal chung ning law cu vawlei i ka nun lio ah khan si hi ka rak zuar hnga lo. Kan sualnak bantuk in kan cung i hremnak a tlung i hi kan in awk a si fawn ṭung. Kan nun chung sizuar in sipuazi kan rak hman kha cu kaa ngaihchih ning ka chim kho lo. Hi lo zong thil dang hei kawlnak a tamtam he si kho selaw cu leicung ah khan nun ṭhan i ka rak tuahmi bantuk kha cu midang zong nih tuah ve hlah u tiah chim le cawnpiak ka va duh hringhran dah. Dawtu taktak Pathian sinah i pe hna selaw cu hi hmun ah hin cun lut ve hna hlah seh ti ka va duh dah tiin poi ti tuk buin a ṭap ruangmang. A hawinu nih cun kei zong hi bantuk harnak ka ton lai hi cu rak hngal ning law cu a zuar in ka rak zuar hnga lo. Kei hawi hna cu vawlei i ka um lio ah khan ka chungle nih si zuar lo dingin an ka chimh tawn i ka zum duh lo, a zuartu ka zuar chin. Kei hawi hna cu hremhmun a um zong ka zum lo. Capo saihnak ah ka hman men ko. Asinain a um taktak fawn ṭung. Lungrethei tuk in a ka tuahtu thil pakhat cu ka chungle a rung ve sual lai ti ka phang. Kan tuar kan tuar hi a za tuk cang. Midang an run i chap chin lengmang hi a poi taktak. Hitihin a dong lomi harnak cu ka tuar ṭung lai i a va poi hringhran dah. A fak tuk ee tiin an kawifa cun a poi an ti zia an i ceihṭi.